Listen to me. Ben bu şakayı sana yapsam senin izleyicilerin veya sen bana nasıl bir tepki verirdin? Sadece cevap ver. Jika saya melakukan lelucon ini kepada Anda, bagaimana reaksi Anda atau pemirsa Anda? Jawab saja. You speak. You speak Uni. I don't know Uni. Sagin, friend you. I don't know Uni. Sagin, friend you. You understand? Ben sadece sana soruyorum ki bu şaka sana yapılsa sen nasıl bir tepki verirdin? Aku hanya ingin bertanya, bagaimana reaksimu jika lelucon ini ditujukan padamu? Bilang guys, kalau Uni marah. Uni yes angry. Yes, Uni yes angry. Dia kan tadi gini, dia melihatkan apa namanya gugu kan, melihatkan gugu, terus disebut namanya dia di situ malah guys. Bukan karena yang lain-lain enggak. Yuk WA sakit. Nggak ada WA-nya guys. Kami itu adalah penonton. Bana bu yaptığı saygısızlığı yapan kendisi. Beni araması gereken o. Ben neden arıyorum? Dialah yang tidak menghormati saya seperti ini, dialah yang seharusnya menelepon saya. Mengapa saya yang harus meneleponnya? Guys, me finish, okay? Me finish, okay? Me finish, Sargın friend finish, okay? Because ben insanlar iyi davrandıkça insanlar kendini çok önemli sanmaya başladı. İnsanlar kendini çok üstten görmeye başladı. Bu tarz şakalara ben gelemiyorum. Bu resmen saygısızlık. Semakin baik saya memperlakukan orang, semakin mereka mulai berpikir bahwa mereka penting, semakin mereka bertindak sombong. Saya tidak tahan dengan lelucon seperti itu. Itu benar-benar tidak sopan. Okay, finish. No, speak, okay? Finish. Okay? Ve bana bu tarz bir şaka yapılıyor. Bana bu tarz bir saygısızlık yapılıyor. Kimse de bir şey söylemiyor. En çok da beni üzen şey bu. Saya diperlakukan dengan tidak hormat seperti ini. Dan tidak ada yang mengatakan apapun. Itulah yang paling membuat saya kesal. No good guys, she's no good, okay? It's no funny, she's no funny. Bunu insanların içinde yapması hoş değil. Normal şaka yapabilir ama bu şaka değil. Bu saygısızlık. Tidak baik dia melakukan itu di depan orang banyak. Dia bisa membuat lelucon biasa, tapi ini bukan lelucon, ini tidak sopan. No good guys. Vallahi billahi no good. Eğer onunla baş başa olsaydık, dışarıda olsaydık, böyle bir şaka yapsaydı ben alınmazdım böyle bir şakaya. Ama toplum içinde bu tarz şakaların yapması hoş değil. Ne olursa olsun. Jika kami sedang berdua saja, jika kami berada di tempat umum, dan dia membuat lelucon seperti itu, saya tidak akan tersinggung. Tetapi tidak baik membuat lelucon seperti itu di tempat umum. Apapun alasannya. Ondan böyle bir şey beklemezdim. Yapacak bir şey yok. Aku tidak menyangka dia akan melakukan hal seperti itu. Tidak ada yang bisa kulakukan. Onun hayatında başarılar diliyorum. Artık onun yanında ben olmayacağım. Bilginiz olsun. Saya mendoakan kesuksesan untuknya dalam hidupnya, harap diketahui bahwa saya tidak akan berada di sisinya lagi. No problem. No good, she's no good. No good. Ama ben aynı şakayı ona yapsaydım, onun kitlesi gelip beni linçlemeye başlardı. Ama o saygısızlığı o bana yaptı. Ve ona karşılık vermedim. Sesimi bile çıkarmadım. Video kaydı da duruyor. Ondan sadece gelip benden özür dilemesini bekledim. Ve özür bile dilemedi. Beni görmezden geldi. Tapi jika aku melontarkan lelucon yang sama kepadanya, para penggemarnya pasti akan datang dan mulai menghakimiku. Tapi dialah yang tidak sopan kepadaku, dan aku tidak membalas. Aku bahkan tidak mengatakan sepatah kata pun. Aku masih menyimpan rekaman videonya. Yang kuharapkan hanyalah dia datang dan meminta maaf. Tapi dia bahkan tidak meminta maaf. Dia mengabaikanku. Onu her zaman korudum, her zaman onu savundum, her zaman onun yanında oldum. Ama bugün bana yaptığı saygısızlığı hiçbir zaman unutmayacağım. Aku selalu melindunginya, aku selalu membelanya, aku selalu berada di sisinya. Tapi aku tidak akan pernah melupakan penghinaan yang dia tunjukkan padaku hari ini. No problem. Beni tanıyan tanıyor. Ben ona çok güzel bir şekilde karşılık verirdim. Ama sırf arkadaşlığımızın hatırına onu görmezden geleceğim ve bu konuyu buradan kapatacağım. Beni tanıyanlar biliyor. Bana saygısızlık yapıldığı zaman asla duramayacağımı çok iyi bilenler bilir beni. Ama arkadaşlığımızın hatırına sessiz kalacağım ve görmezden geleceğim. Onun yaptığını kendisine bırakacağım. Mereka yang mengenal saya dengan baik. Saya sebenarnya ingin menanggapinya dengan cara yang sangat baik. Tetapi demi persahabatan kita, saya akan mengabaikannya dan menutup masalah ini. Mereka yang mengenal saya tahu bahwa saya tidak akan pernah tinggal diam ketika saya tidak dihormati. Tetapi demi persahabatan kita, saya akan tetap diam dan mengabaikannya. Saya akan menyerahkan tindakannya kepada dirinya sendiri. Söylediğimi unutmayın arkadaşlar. Kibir insanı yok eder. Kesombongan membunuh, jangan lupakan apa yang saya katakan, teman-teman, kesombongan menghancurkan seseorang.
Okey. Ben eskiden neysem şimdi de böyleyim. Hiçbir zaman değişmedim. Hala aynıyım. Ve daha da çok yükselirsem yine aynı kalacağım. Ve hiçbir zaman insanlara üstten bakmayacağım. Çünkü geldiğim noktayı biliyorum. Nereden geldiğimi biliyorum. Aku adalah orang yang sama seperti dulu. Aku tidak pernah berubah. Aku masih sama, dan bahkan jika aku mencapai posisi yang lebih tinggi, aku akan tetap sama dan tidak akan pernah meremehkan orang lain. Karena aku tahu dari mana aku berasal. Aku tahu kemana aku telah sampai. Okey. Hiç kimse yükselişte duramaz. Hiç kimse. Terus tetep lagi lah, terus Herkes masa tetep lagi. bir gün düşecek. Kibirli insanlar zirvede duramaz. Herkes düşecek. Kendini önemli sanan herkes bir gün düşecek. Ve düştüğünde yanında gerçekten kimler olduğunda o zaman anlayacak. Tetep lagi lah Tak guys. seorang pun bisa tetap berada di puncak selamanya. Tak seorang pun bisa bertahan di sana selamanya. Semua orang akan jatuh suatu hari nanti. Orang-orang yang sombong tidak bisa tetap berada di puncak. Setiap orang yang menganggap dirinya penting akan jatuh. Setiap orang akan jatuh suatu hari nanti. Dan baru saat itulah mereka akan mengerti siapa yang benar-benar berada di sisi mereka. 2 kere düşüş yaşadı. 2 kere insanlar onu linçledi. İnsanlar onu bitirmeye çalıştı ve herkes onu takipten çıkarma noktasına geldi. Ben çıktım onu savundum. Ben çıktım onun yanında durdum. Ve yemin ederim ondan hiçbir menfaatim yoktu. Hiçbir etkileşim gibi bir amacım yoktu. Sadece onu gerçekten bir insan olarak sevdiğim için. Buradaki insanlar biliyor ki ben çok arkadaş canlısıyım. Ve sevdiğim insanlara değer veririm, yanında olurum. Dia mengalami 2 kemunduran. Dia 2 kali dihakimi masa, orang-orang mencoba menghancurkannya, dan semua orang sampai pada titik berhenti mengikutinya. Saya turun tangan dan membelanya. Saya mendukungnya, dan saya bersumpah. Saya tidak punya motif tersembunyi. Saya tidak berniat untuk berselisih dengan siapapun. Saya hanya benar-benar menyayanginya sebagai pribadi. Orang-orang di sini tahu bahwa saya sangat ramah dan saya menghargai serta mendukung orang-orang yang saya cintai. Onunla ilk yarıştığımda 200 izleniyordu. Sadece 200 kişi izliyordu. O zamanlar ben 1000 izleniyordum. 1500 izleniyordum. Hala da aynıyım. Ve bu şekilde mutluyum ben. Ve o zamanlar 200 izlendiği zaman ona kesinlikle üstten bakmıyordum. Üstten konuşmuyordum. Saat pertama kali saya berkompetisi dengannya, videonya hanya ditonton 200 orang. Hanya 200 orang yang menonton. Saat itu, video saya ditonton 1000 kali. 1500 kali. Saya masih sama. Dan saya senang dengan itu. Dan saat itu, ketika dia hanya ditonton 200 kali, saya sama sekali tidak meremehkannya. Saya tidak berbicara kasar kepadanya. Bana yaptığı bu saygısızlıktan dolayı özür dileyecek. Bana yaptığı bu saygısızlıktan dolayı özür dilemeli. Çünkü bu hoş bir şaka değil arkadaşlar. Aynısı size yapılsa siz de aynı tepki verirdiniz, emin olun. Dia seharusnya meminta maaf atas perilaku tidak sopan ini. Karena ini bukan lelucon yang baik. Teman-teman, jika ini terjadi di situs yang sama, kalian akan bereaksi dengan cara yang sama. Percayalah. Şu an ben kendimi kaybetmiş durumdayım. Şu an öfkemi kontrol edemiyorum. O yüzden bu konuyu fazla uzatmamaya çalışacağım. Yoksa kendimi kaybedersem beni kimse durduramaz. TikTok karışacak. Saat ini aku kehilangan kendali atas diriku sendiri. Aku sangat marah sekarang. Aku tidak bisa mengendalikan amarahku. Jadi aku akan mencoba untuk tidak memperpanjang ini. Jika tidak, jika aku kehilangan kendali, tidak ada yang bisa menghentikanku dan TikTok akan kacau. Okey. Arkadaşlar ben yeni yayıncı değilim. Beni burada 1000 kişi izliyor. Tamam mı? Beni burada sevenler var. Ve kimse bu sevenlerimin önünde bana saygısızlık yapamaz. Tamam mı? Kimse bana saygısızlık etmeye cüret edemez. Ben yeni yayıncı değilim. Beni burada seven bir sürü insan var. Beni bir sürü insan burada seviyor ve destekliyor. Ve bana böyle bir saygısızlık yapılıyor. Ben sadece sessiz kalıyorum. Benden özür dilenmesini bekliyorum. Bu kadar. Teman-teman, saya bukan streamer baru. Saya punya 1000 penonton di sini. Oke, saya punya penggemar di sini. Dan tidak ada yang bisa tidak menghormati saya di depan mereka. Oke, tidak ada yang berani tidak menghormati saya. Saya bukan streamer baru. Ada banyak orang yang menyukai saya di sini. Banyak orang yang mencintai dan mendukung saya di sini. Dan penghinaan seperti ini ditunjukkan kepada saya. Saya hanya diam. Saya menunggu permintaan maaf. Itu saja. Teman-teman, saya hanya ingin membicarakan tentang perlakuan tidak hormat yang saya terima di sini. Oke, tolong jangan coba menghentikan saya. Saya telah diperlakukan dengan tidak hormat di sini. Itulah yang saya bicarakan. Lihat, saya bukan streamer baru. Banyak orang di sini mengenal saya. Saya telah diperlakukan dengan tidak hormat di sini. Kalian mengerti maksud saya, kan? Saya tidak mengatakan ini dengan sengaja. Telah terjadi tindakan tidak hormat. Saya telah diperlakukan dengan tidak hormat. Itulah mengapa situasi ini mengganggu saya, membuat saya marah. Itulah yang ingin saya jelaskan kepada kalian. Vallahi billahi no good. Vallahi billahi no good. Vallahi billahi. No just kidding. Vallahi billahi no good. Okay guys. Vallahi billahi. Vallahi billahi no good. Vallahi billahi. Okay. Yukarıda Allah şahit. Ben bu zamana kadar kimseye bu tarz saygısızlık yapmadım. Ve hiçbir zaman kimseyi üstten görmedim. Tamam mı? Yukarıda Allah şahidim olsun. Eğer ki yalan konuşuyorsam yarın ölümüm göreyim. Tamam mı? Hiçbir zaman kimseye bu tarz bir saygısızlık yapmadım.
Demi Tuhan, aku belum pernah menunjukkan rasa tidak hormat seperti ini kepada siapapun sebelumnya, dan aku belum pernah meremehkan siapapun. Oke, demi Tuhan, aku saksikan. Jika aku berbohong, semoga aku melihat kematianku besok, oke? Aku belum pernah menunjukkan rasa tidak hormat seperti ini kepada siapapun. Onunla uzun bir süredir yarışıyoruz ve herkes görüyor. Ona hiç bu tarz saygısızlıklar yaptın mı? Siz gözünüzle görüyorsunuz. Hubungan kita sudah damai sejak beberapa waktu lalu. Kita sedang bersaing, dan semua orang bisa melihatnya. Pernahkah kamu menunjukkan rasa tidak hormat seperti ini padanya? Kamu melihatnya dengan mata kepala sendiri. Bana bir saygısızlık yapılmış. Bu konuyu nasıl kapatacaksınız? Vicdanınız... Bana bir saygısızlık yapılmış. Bu konuyu nasıl kapatmaya çalışıyorsunuz? Vicdanınız rahat mı? Vicdanınız el veriyor mu? Bana bir saygısızlık yapılmış ortada. Saya telah diperlakukan dengan tidak hormat. Bagaimana Anda mencoba menutupi ini? Apakah hati nurani Anda bersih? Apakah hati nurani Anda mengizinkan ini? Saya telah diperlakukan. Valla mi peka mi no speak. Mi no speak. Uni mi speak. Me invite you peka mi speak. No mi focus live. Mi no speak. Sabar. Yes, sabar. You sabar. You sabar. Yes, you sabar. You sabar. You Beni ailem izliyor. Abim izliyor beni. Beni tanıdığım insanlar izliyor. Ben küçük bir yayıncı değilim. Beni burada bir sürü insan izliyor. Boss, thank you, boss. Keluargaku menontonku, saudaraku menontonku, orang-orang yang ku kenal menontonku. Aku bukan streamer kecil. Banyak orang menontonku di sini. İnşallah daha güzel yerlere de gelir. İnşallah çok başarılı olur. Allah inşallah onun hakkında güzel kapılar açar. Ama ben çok üzüldüm bu konuda. Gerçekten ben çok kırıldım. Sakin. Hadi atmana gerek yok. Semoga dia mencapai kesuksesan yang lebih besar lagi. Semoga dia sangat berhasil. Semoga Tuhan membukakan jalan yang baik untuknya. Tapi saya sangat sedih. Saya benar-benar terluka oleh ini. Gimana konsepnya nih, guys? Ini lawan. Ben dostum hani senden beklemiyordum ya böyle bir şey. Gerçekten. Dost. Benim ailem gördü. Herkes gördü. Bana söylüyor. Sen diyor iyisin. Nasıl seninle böyle konuşuyorlar? Ben yeni yayıncı mıyım dostum? Bana böyle şakalar yapıyorsun. Family, Uni, my family. Speak camera, why you friend, she speak. Me no problem, okay, me no problem, okay, Sargın, speak camera, dog, monkey, no problem, me no problem, because my family speak camera, why no speak? Ne? What? Apa? Ada ne? Translate. Ailem bana soruyor. Diyor ki neden? Ailem bana diyor ki sana bu tarz saygısızlık yapılıyor. Sen yeni yayıncı değilsin. Sen nasıl sessiz kalıyorsun? Keluarga saya mengatakan bahwa saya diperlakukan dengan tidak hormat seperti ini. Saya bukan streamer baru. Bagaimana saya bisa tetap diam? Ya my family. Mama, anne. Karşımda hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Hepsi bu. Teman-teman, saya sama sekali tidak akan mengatakan hal buruk tentang dia. Yang ingin saya katakan sekarang hanyalah bahwa apa yang saya bicarakan itu tidak sopan kepada saya. Selain itu, saya tidak ingin membicarakan hal lain. Itu saja. Mana Sagin, guys? Nggak ada Sagin. Nggak ada di sini, Be. Naikin itu apa bahasanya, guys? Kamer? Ya. Sagin? Ya Sargın komik. Sagin, kamer? You naikin, Sagin. You up, Sagin. You up, Sagin. You sabar. You up, Sagin. Okay? You up, Sagin. Papa guys translate. Sargın gel yukarı gel. Sagin, you go up, Sagin. Ada dia, guys, sebelah, guys. Ada momotnya, bermartabat, guys, sebelah. Momotnya bisa naikin. Me message Sargın, okay? Me message Sargın. Me say come up. Okay, up. You say sorry. Arkadaşlar aynı şakayı ben yapsaydım ve eğer bu şakaya alınsaydı kesinlikle giderdim, özür dilerdim insanlar içinde. Ama ben kesinlikle böyle bir şakayı kimseye yapmam. Teman-teman, jika saya yang menulis lagu itu dan lelucon ini dianggap sebagai penghinaan, saya pasti akan pergi. Saya akan meminta maaf di depan semua orang.
Tetapi saya sama sekali tidak akan pernah mempermainkan siapapun dengan lelucon seperti itu. Beni bir sürü insan izliyor. Ben yeni yayıncı değilim. Bana yapılan bu saygısızlığı ben sessiz kalamam. Eğer sessiz kalırsam insanlar gözünde benim hiçbir değerim kalmaz. Orang-orang sudah memperhatikan saya sejak lama. Saya bukan streamer baru. Saya tidak bisa tinggal diam menghadapi penghinaan yang ditunjukkan kepada saya ini. Jika saya tetap diam, saya akan kehilangan semua nilai di mata orang lain. Sesim geliyor mu kanka? Geliyor. Oğlum ben sadece şaka yaptım lan. Valla biz orada da Arda'yla falan da şaka yapıyorduk. Bu kadar alınacağını düşünmedim, özür dilerim. Kanka ben alındığım nokta ne biliyor musun? Şimdi bu şakayı benim yanımda yapsaydın. Yani toplum Zaten içinde- yanımdaydın ya, biz yayındaydık, eğleniyorduk. Hayır hayır yanında derken şu anlamda hani biz seninle dışarıda olsaydık yan yana böyle yapsaydın kesinlikle alınmazdım. Zaten eğer bunu alınsaydım ben senin gerçekten arkadaşın değilim anlamına gelirdi. Ama Evet. şimdi toplum içinde insanlar beni izliyor, ailem beni izliyor ve sen böyle bir şaka yaptığın zaman hani gerçekten hiç hoş bir şaka değil. Hani bana ailem söylüyor, destekçilerim yazıyor. Hani Kamber diyor sana bak Sargın'ı çok seviyorsun, çok sayıyorsun. Sana böyle bir şey yapıyor. Sen nasıl buna sessiz kalıyorsun? Ve ben hiçbir şey konuşmadım. Ben dedim ki hani kendisi beni arayacak. İşte telefonda konuşacağız. Özür dileyecek. Şaka yaptığını falan. Hani hiç aramadın sormadın da bile. Ben Anladın mı? bilmiyordum ki trip attığını. Ben de diyorum ki Kamber niye bana bay bay demeden gitti. Ben de orada sana trip atıyorum. Ya çünkü yaptığın şaka hoş değil. Yani hep bak dürüst bir şekilde söyle. Aynı şakayı ben sana yapsaydım nasıl tepki verirdin? Kendine nasıl tepki vereceğini ben çok iyi biliyorum. O yüzden ben sana hiçbir zaman böyle toplum içinde böyle şakalar yapmamaya ve senin nasıl konuşacağıma dikkat ediyorum. Çünkü bu sadece sen değil herkes de dahil. Ama bilmiyorum yani bana neden bugün böyle bir şaka yapma gereği duydum bilmiyorum. Hani Kanka başka o an bir- valla kasıtlı bir şey yapmadım yani. O an o geldi. Sen yanımdaydın. Eğer başka biri olsaydı ona benzetecektim. O an sen vardın ve sana söyledim. Ama haklısın. Özür dilerim. Ya haklısın. Ben burada senin hakkında kötü de konuşmadım. Sadece bana yaptığın saygısızlık şaka olmadığını sadece bunu konuşuyordum. Yani kesinlikle senin hakkında kötü bir şey konuşmuyordum ki zaten benim öyle biri de değilim yani merak etme. Yok yok. Ben sadece dedim ki hani Sargın dedim bu yaptığı şaka hoş bir şaka olmadığını, benden de özür dilemediğini ve ailem de beni seven insanların da zaten bu konuyla ilgili benimle konuştuğunu. Ben bu yüzden bu kadar darıldım yani açıkçası. Darıldım ve gücendim yani. Okey sorun yok kanka, özür dilerim. İşten özür dilerim yani şaka. Ben o an öyle bir anda söyledim, anladın mı? Bazen sen de bana şaka yapıyorsun ya, ben de kırılıyorum. Oydu. Yok ya şimdi şöyle biz zaten biz artık yaptığımız şakaları biz zaten arka planda da konuşuyoruz seninle tamam mı? Aynen. Ya, o yüzden fark ettin mi ben sana karşı hiç böyle abartı şakalar yapıyor muyum? İnsana karşı şey yapıyor muyum? Yok, konuştan sonra Yok. yapmıyorsun. Evet konuşmadan sonra yapıyorum. Çünkü ben böyle bir insanım. Ben hani seninle bir şey konuşuyorsak o konuşmadan sonra bitti daha. Ben kesinlikle aynı şekilde kalmam. Çünkü senin de sevmediğin şeyler oldu. Geldin bana söyle tamam kanka dedim. Dikkat ederim dedi. Evet kanka, özür dilerim tekrardan. Kabul et artık. Söyle tamam kanka, sorun yok, seni seviyorum. Ama chatten de dile kanka. Chatten de dile. Chatten dilemiyorum. Niye chatten dileyim? Manyak mısın oğlum? Ya chatten derken hani İngilizce söyle de bir şey bilsinler yani. Chat me only just kidding. Understand? I'm sorry for Kamber. Tamam. Teşekkür ederim. Thank you so much Sergen. Gelip açıklama yaptığın için teşekkür ederim. You welcome. Thank you. Öyle, no problem. Kamber my friend. Me just kidding. But not good kidding. Sorun yok tamam sıkıntı yok. Uni, Why, Sagit? why tomorrow? No, tomorrow, Sagit. Okay, not tomorrow. You go Taha, you go Kamber. You go Taha, you go Kamber. Why? Sagit, you happy? Yes, now me happy. Kamber happy, me happy. Wow, you happy. Yes, Kamber because Kamber happy. Kamber now Oh, happy good. inşallah. İnşallah Kamber Happy. ever together life. Happy, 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 happy. You too, Uni, me too. Everyone people. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sagit, good. Sagit, Teşekkür good. ederim. Oh yeah, number one. Bak bir thank you. Sagit, good. Sagit, good. Thank you so much. İyi tamam kanka, ben dışarı çıkıyorum. Seviyorum seni. Tamam teşekkür ederim geldiğin için şey yaptığın için. Rica Allah razı ederim. olsun. Görüşürüz. Eyvallah. Allah'a emanet. Allah'a emanet. Sen de eyvallah. Ke kiri Okay, kita guys. yang mana, guys? No Asli problem, dia guys. menang. Oh enggak, dia turun Sagitnya. Wow, you happy? No problem. Finish yes me happy. Valla bile me happy no problem. Wow, good.